Лашапа чупакансем Чӑваш Республикин кубокне ҫӗнсе илессишӗн 10 ҫул майлӑ ӑмӑртаҫҫӗ. Тупӑшу юлашки ҫулсенче Етӗрне районӗнче иртет. Хальхинче те чупӑва 40 ытла лаша хутшӑнчӗ. Пӗртӑван Красновсем ҫак чупуран пӗрре те юлмаҫҫӗ. Алексей Краснов пӗр ҫулхине пӗрремӗш те пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен лашасемпе туслӑ вӑл. Патӑрьел районӗнче ку енпе пӗрре мар ӑмӑрту ирттернӗ. Юланутҫӑ паян кунта ҫӗнтерӳҫӗ лашипе хавхаланса килнине пытармасть. Атте пирӗн лашасене питӗ юратнӑ, конюх пулса ӗҫленӗ, эпир ӑна пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ун хыҫҫӑн атте нумай ҫӗре хутшӑнса ҫӳрерӗ, эпир пулӑшса пурӑнтӑмӑр. Кайран хамӑр лартӑмӑр лаша ҫине. Вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Атте аллине хуҫсан та тепӗр кун ман мусӑпа тумачӗ. Хаях, я хамах каяп терӗ. Хуҫӑк аллипе хаях каравар перемес тилтен. Ҫавӑн пек пырать пирӗн династия Красновых. Хамӑр пурте юратаҫ, мӑнуксем те юратаҫ, ачасем те юратаҫ лашана. Ку ӑмӑртӑва Акатуйра, Сабантуйра, ытти ӑмӑртура ҫӗнтернӗ 42 лаша хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикинчи ӑрат лашасен Василий Чапаев ячӗллӗ завочӗн ипподромӗнче Францирен, Америкӑран, Финляндирен, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен кӳрсе килнӗ лашасем пӗри тепринчен вӑйлӑрах. Чӑнах та уяв тесен те юрать. Ҫак вӑхӑтӗнче хупӑнма пуҫланӑ завод те пӗрне пӗр ӑна паянхи кун ӗҫлесе кайнӑ. Кунта чӑнах та пирӗн республикӑра ку пӗр кун пек завод кӑна, племенной завод те пӗрне пӗр ӑна ӑратлӑ лашасем кунта тӑраҫ. Ҫавӑнпа пирӗн ӑратлӑ лашасем ҫӗршывра тӗрлӗ ипподромсенче ялан пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнсе илеҫ. И ҫак уяв пурне те кунта пуҫтарать. Лаша мӗнле чупасси ун хуҫинчен нумай килет. Тутарстанри, Чӗмпӗрти, Мускаври, Мари Элти тата Чӑваш Енри юланутпа ҫӳрекенсем кубока ҫӗнсе илме, 200 000 тенкӗ парнине илме лайӑх хатӗрленни пӗрремӗш стартранах курӑнчӗ. Курма килнисем юланутҫӑсене юрласа та кӑшкӑрса хавхалантараҫҫӗ. Ку уява йӗркелеме пуҫлани ӗнтӗ 10 ҫул ытла та ӗнтӗ кашни ҫулах ҫак япала пулса пырать. Эпир эсир ыйтнине мӗн калӑпӑр? Эпир хамӑр етӗрнесемшӗн, хамӑр конзаводри лашасемшӗн чунтан вӗсем ҫӗнессе шанатпӑр. Юланутпа чупассипе Чӑваш Ен кубокӗ ӑмӑртӑва йӗркелекенсем лаша спортне республикӑра вӑйлӑрах аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Пушкӑрт тата Тутар республикисемпе калаҫса татӑлсан юпа уйӑхӗнчех тепӗр чупу, регионсем хушшинчи чупаттары ӑмӑрту иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.